Oh, Kapitana, papanan nyo. Awan, agpag na pag naakman training. Aya, awan talaga ti relief goods, Kapitana. Awan, saan tayo mo't nga nanano di bagyo? Tudtudo lang mo't ti adda. Agyaman tayo lataki ni apon ta. Kastoy lang iti dumteng nga pasamak kinya tayo. Awan ti napigsa nga angin. Amom si Katrining, naragsakak tatan, makaang sa kunta, naibagakon kinalakay ko iti pudno. Nga ana, Kapitana, in pudnong kinlakay mo nga masikog kayo? Wen, anya ko na ngay, Kapitana. Imbaga na nga, agsina kamin. Tapos imbaga na nga, alam na ka na di, tuwa nga anak na. Iti pinili na pa'y, tihan na nga potot. Makapailak. Ay na, naghalata mo nga di nauna lang mga anak iti putot na. Isuti ka lang na. Wen, agpayso. Nagturod ka mang Kapitana nga hamunin nila kay mo ti sininaan. Hangkumot gamin talaga nga inayat isuna. Nagkasar kami lang mat gamin idi gapo day di mamangko. Aya, isong malagayam nga uri asino nga lalaki di ta ke pakikamalalaan nyo. Grabe kamot kanyak training. Agsapsapolak lang gamin iti love. Kapitana, iti kasasapol yu iti love, laspag kayon. Imbagta, marik napay lang madata Chinese petsa yu dati pultak nga soldado nga sumsumrek dita. Grabe ka mo training. Flexible mo dato'y Chinese petchay ko. Anya nga rin iti plano yu tata Kapitana, sumapol kay manin ti baro nga prospect yon. Depende. Tata nga awan nilando nga lalaki yun Kapitana. Baka sinubyanan kay manin kini Bogart. No, Jakon nga kayat ni Bogart. Si Kapitana baka pati ni SK ke patulam a. Ano ka ba? Anyamot lang unay ti pinagkit-kitang kinyak. Jak kayat iti ubing. Agin-agin ka pa lang Kapitana. Mataba bata payat matanda ke amin magkapatulan yo. Grabe ka mo't kanyak training. Ay jak lamuking kan Kapitana. Ngam, guwapo mo't nga talaga ni SK. Ay, han mo ko na ang Kapitana nga patulam at talaga. Masikog kay pailaang agatel kay manang. Saan met nga dakes? Kaya't nalakit ti. Kapitana agbain ka mo't. Kabats mo di mama ni SK. Anya nga ajay agbalin nga katugangam da di kabats mo. Amom ngay. Isu siguro jak makasapsapol iti pudno nga lalaki ta. Anak kayam iti kabats ko iti dawan ko. Hay, Diyos ko, Kapitana, agpa-doktor ka man, ipaagas yung mandata gatilyo. Mabati kan Kapitana ta, jak magustuhan da kita, lablabidem. Bye. Okay, bye.